Spotify mhlekazi u-rapping T u-rapping T loyo ukhona na u-rapping T kuimaka ayikho ku YouTube chat cause sendiyifumene ku Spotify ku Apple sendiyifumene ngapha ku Apple but ingasibe lapha phambi kwethu yabo because Apple is on a different app Apple Music u-rapping T xa ikhona ngabe yafanele ube khona nalapha kodwa chat rapping T uNontombi ithini into yakhe you the chat with rapping team uNontombi Empire Music. Okay boys, fan by you le asam, let's go. Oh hayi ke medle mona awuthunyanga ndim masiye ndanga masiye, let's hear it. Hayibo oh suka umgaranto wendikruqula ndifuna udlala apha machat. I don't want to play something from outside so that izawunceda nesound. uNontombi Okay, let's go. Yeah. It's already. Okay. You know. Okay. Yeah. Okay. Okay. uNontombi yathanda outa. uNontombi yathanda outa. Uzangabizwanga. Uzangalinganga. Xa ndimjonga useni uNontombi akamhlanga. uNontombi yathanda outa. Yeah. uNontombi yathanda outa. Okay, uzengacinganga, uzengahlambanga, xa ndimjonga useni uNontombi akabuhlanga. uNontombi yathanda u-outa, uNontombi yathanda ujiva. Bamfaka isitayivesi bamenza ibox ye-20s. She's only 17, ibody count ipha ko-20. Usoloko enxilile uNontombi akayeki. uNontombi xa yekwi-groove yakwazi uhlala i-days angabuyi. Umhle kuNontombi ibody right girl fresh. Uthatshwa kwi-settings kuthiwe ya nalitheshwa. Hayi kaloku masingakhabani lines. uNontombi une-body count ezi-20 awunothi kaloku khaba fresh. Oh okay, I get you. Iframe le fresh. Okay, sorry, my bad. Asuka Nontombi awuzithandi mara ndijaji. Asuka Nontombi awuzithandi mara ndijaji. Uyamjaja nje. Hayibo. Uyamjaja. uNontombi yathanda outa. uNontombi yathanda outa. Uzangabizwanga. Uzangalinganga. Xa ndimjonga useni uNontombi akamhlanga. uNontombi yathanda outa. uNontombi yathanda outa. Okay, uzengacinganga. Uzengahlambanga. Xa ndimjonga useni uNontombi akabuhlanga. uthi kamsisana and yena uthanda urayida umnamalungise uzoshaya ubantu badlanga and afuna inamba yena afuna izaka uthi akazohamba and uzengabizwanga uthi uthanda isima. Hey uNontombi akekho right nyani. No akekho right. Amantombazana are not allowed to come ungabizwanga. Nontombi yeke loo nto leyo. What I like about this is it's describing how you don't have to imagine things. Could describe exactly uNontombi, could describe le nto ayiyo. Kodwa mashita. Akaqambi manga ukuba eyazi ukuthi namo anibhadlanga. I met her kwaJinja savela sabhanxana. She be riding with a caution while the busy manga. Utakana mngana cause bonge uyabatya. uNontombi uya outa. uNontombi uya vrawusha. Hayibo uyavrawusha. Hayi magama esiXhosa. Okay. Okay. Rapping T mhlambi ngulokuqala u-rapping T ne? Masini ngulokuqala u-rapping T and then it features after. I like how like yabona. One thing I also hate in rap is i-rapper ezawubaza ne-topic and then ingahlali kuyo. The song is on topic.
unontombi siyamdescribe uba utheni, verse 1 verse 2 simcacisele from the go uba unontombi ungumntu ogrand qha ingxaki yakhe nantsi. Love that. I love a cat that is gonna stick to the subject. Xa ihleli kwi-subject describe like sendinomfanekiso ongqondweni ngolo nontombi, and xa kunongena yena phaa emnyango ndingathi nguwe lo kuthethwa ngawo yabo. I like that. There's a couple of things that we need to fix for sure, but zizinto ke ngoku esiba ixesha lihamba. It's not like into erongo apha kwi-rappers or what. So for sure zizinto ezathi the more you guys do the music, the more ziya nazo zisenyuka yabo. So it's not something you can twist. Otherwise lewe i-one ndiyibambileyo up is that you guys are capable to stick to the subject. Niyibambe apho ningathi nithetha ngale andifuni loo nto leyo. Shout out to Rapping T, unontombi, and featuring the Empire Music. Kubani omnye lo Easy Ndondon morning, Easy Sunday morning. Lo gama utshintshe lo gama, urapha ngokugama Easy Sunday morning. Okay, solid.